Dikon ta importante pa tin algemene voorwaarden? Esaki ta un pregunta ku mi a haña via di LinkedIn i awe mi ta bai trata e tema aki. Ok, laga nos kuminsá. Kiko ta algemene voorwaarden? Algemene voorwaarden ta un kontrakt ku bo ta sera ku bo kliente den kua bo tin den dje e kondishonnan bou di kua ku bo ta duna bo servisio òf bo ta bende bo produkto. Loke ku ta ventahoso na tin un algemene voorwaarde ta ku den e algemene voorwaarde bo ta purba komo empresario di minimalisá Risikonan ku bo por tin na momentu ku bo ta duna bo servisio òf bende bo produkto. Bo ta laga e kliente sa for di delantá kua ta su derechinan, su obligashonnan i e derechi i obligashonnan ku abo tin komo empresario. Esaki ta pone ku proaktivamente bo ta Tuma stapnan pa bo evitá diskushon ku disputanan despues ku bo kaba di sera un kontrakt ku un kliente. Banda di esei, e echo ku bo tin bo algemene voorwaarden ta nifiká ku bo no tin ku negoshá e parti ei di bo kontrakt kada bes ku un kliente. Komo empresario bo tempu ta oro. Loke ku bo ke ta pa prosesonan den bo kompania ta standardisá di tal manera ku bo ta logra hopi mas den ménos tempu. Awor lei no ta eksigí pa bo tin algemene voorwaarden. Pero si bo ta un empresario ku ke hasi negoshi di un manera serio i profeshonal, anto e ora ei ta hopi importante pa bo tin algemene voorwaarden. Pa bo tin algemene voorwaarden ta nifiká ku bo a standarisá prosesonan den bo kompania. Pasobra ta na momento ku bo standarisá nan, anto e ora ei bo por trese e proseso ei riba papel. Ta p'esei semper bo mester sa promé ta kon bo ke hiba bo negoshi promé ku bo traha bo algemene voorwaardennan. Loke ami ta hasi ku mi klientenan ta ku semper mi ta pasa ku nan den nan proseso di trabou. Mi ta wak ku nan ku e proseso ta kana manera nan ke, si tin kosnan ku nan ke kambia nos ta sinta, nos ta brainstorm riba dje pa nos kambia e manera di hasi negoshi, dus e manera di e proseso interno di duna e servisio òf di bende e produkto. Una bes ku nos ta kla ku e proseso ei, e ora ei huntu nos ta traha riba e algemene voorwaarden, teniendo kuenta ku loke ku lei ta preskribí. Ta p'esei bo no por kue un algemene voorwaarde for di riba internet, kambia e nòmber ariba, pone nòmber di bo kompania anto huz'é. Esaki ta gewoon fórmula pa desaster. Den mi próksimo video lo mi trata otro aspektonan ku bo tin ku tene kuenta kuné na momentu ku bo ta laga traha algemene voorwaarden. Si tin kalke aspekto ku bo ke pa mi trata, pone bo komentario bou di e video aki. Anto pa esnan ku ta haña mi videonan via di e mailing list di Law and Success, Manda mi un email den kua bo ta pone aspektonan di algemene voorwaarden ku lo bo ke pa mi trata. Anto no lubida di like i share e videonan. Te despues.